Maitei, jahamiéta hese ñanemoñe'ẽrãpe upéicharõ. Vamos a continuar con nuestra lectura. He'i péicha. Upéi peteĩ fárrape ojefarrea kangue jave hína, aju asẽ che ñe'ẽgui. Apyrũ la che juramento rehe. Porque che niko che año aiko va'erãpy, nañanoviái va'erã icelosa hendy la kuñakarai ajeno che rehe. Ha amo ipahápe che ryakuã vaíma. Ha'e ponove ame'ẽ ke'ẽ ha ambotysepotávo hende juru aha anohẽ ambojeroky una tal Jacinta Giménez, kuña porã, kuña de ley, ha ajoráma voi katu ijapysápe Emilianore. Upeichaháguinte añandu la ojekutýva che rehe ha añembojerévo ahecha che ventreáma la kuñakarai ajeno. Ndéiko máva nde tipo la refalta hag̃ua chéve, he'íma che rerokávo. Hendy umi hesa ku vaka ñarõicha, vaka ñamemby. Si che la che traje pyahu rehe voi aime aína py. Hetáma nde arriéro perõ reiko reñemboatrevido, he'i la iména. Ni oporandu'ỹre añetépa ni mba'éichapa aipo afalta. Lorito óga ipórtepe, ha'e ojapónte arã la kuña he'íva ichupe. Ha ohekýima katu la imboka, imboka porã va'ekue el finadorã. Ndovaleieténteko ichupe. Oreko che compañero de 38 de mi grueso legítimo, lustre blanco, kóva Cabo-Naca, marca a la derecha de cogotado, caño riel, oteretetéva. Umívape la gringo bodóke rejokuaiseháicha rejokuáita. Heta vése mi ajapichy upéva che pe revólver. Ha oñantohámi voi chéve la che rundiharã. Chéko nantendepa jepéi la oikova'ekue upéramo. La che dama voi che reja. Añe'ẽse mo'ã el finadorãme péro añandu vyroreítama. Upéramo ajatopella chupe ha rojogueraha yvýpe. Ha la hi'arag̃uahẽva Ndaipohãi voínte. Opoimi chamígo ko karia'y la hi'ármagui ha ndaikuaái mba'éicharõpa og̃uahẽ che pópe reikuaa. No, nombokajupyjepéi, si ajapaite hese pyha rojualocha ha upéicharõ nandetíroi la mbokápe. Ha upéi avei, che compañero, la nde rapicha juka hasy péva mba'e nderasýva. Reietéta aháta ajuka sapy'aite ha aju. Ndaupéichai hína. Itrabajoitémi hína upéva. Ha bueno, ha upépe el finadorã opaga ideveha. Iléipente opyta hese porque la kuña netraicionárõ niko reikuaa netraiciona jo'a va'erã katuete voípy. Gallo osapukáirõ che asẽma tape guasúpe ha che ao che rehegua reheve pe ko'ẽtĩ soro rupi ahupyty peteĩ carretero desconocidoite. Omochi'ãva ohóvo ikarréta ehe, ombopu llánta ohóvo peteĩ cerro espalda rehe. Mokõi novillo porã la hymbaguéi. Ajupi hendive, arresolla'imi, péro upéi añandu imbegueterei. Che hénte hasýko ha ajapura ahávo, ha'e chupe haguejy ambokua jey yvy. Che ko'ẽ ocho leguahápe peteĩ villa poriahumi. Upépe ajogua la che restomi de galleta ami añamindu'u hag̃ua, ka'a ha asuka che kosidorã ha peteĩ jarro lata. Dos días haguépe akrusáma Paraná ko'a Puerto Natal rupi ha upe rire ae che py'aguapy. Upéicha va'ekue che hermano, tuicha ajeyvére, tuicha ajayvére la che vállepe, che arreconoce la che falta, la kuña ajeno reroguata ijodido, idelicado formal, chéve tuicha che jove, che perjudica. Operdeka chéve che valle, che róga, che familia, che gentekuéra ha ja'eporãsérõ g̃uarã che juventud. Aju aiko huído ko'ã ka'aguýre ha péva ndaha'éi vida. Néi, péicha haguéicha ñane rembiapo ñamoñe'ẽ Tadeo Zarratea ohaiva'ekue. Néi, mba'épa he'i upe rire? Tembiaporã. Amoñe'ẽ rire jesarekópe. El finadorã ahaiguy mbohovái opyta porãvéva porandúre. Tenemos entonces las opciones de respuesta a cada enunciado. ¿Cuál es el que mejor va a la lectura? Oho rei hese hína upéicharamo, mba'épa he'ise? Ápe he'i moõpa oiko mombe'úva, dónde sucedieron, máva tee, personaje principal, moñe'ẽrãme ojekuaa mba'épa la oikuaa, qué se demuestra que que ocurrió, akãratĩ, ajépa, upéi he'i oñe'ẽ, mba'e ambuépa he'i, mba'épa he'ise kuña de ley, kuñaite, Ñande reko Paraguáipe mba'épa he'ise lorito óga, qué significa esta expresión, moñe'ẽrã omombe'úva, pévapa oiko gueteríntapa yma guarénte, mba'e avaitépapa omombe'urã moñe'ẽrã, en qué persona se narra el texto, ava peteĩha, primera persona, mba'épa he'ise moñe'ẽrãpe arresella'imi, descansar, ajépa, mba'épa he'ise moñe'ẽrãpe gringo godóke, bala, mba'épa he'ise moñe'ẽrãpe ndejukýi, no es simpático, mba'épa he'i ha ajapóma voi katu la ijapysápe Emilianore, Emilianore entonces es una declaración omongeta kuñataĩme, mba'éichapa oñandu karia'y ipahápe, ombyasy, mba'épa ñe'ẽpa oipuru ha'e Tadeo Zarratea ohai jave, jopara. Upéi ambue ñe'ẽpe jaguereko. Ñamohenda ko'ã oikova'ekue ymave guare, lo que antes sucedía, ha ko'ág̃agua. Vamos a leer entonces detenidamente y vamos a ordenar. Upéi he'i, Anohẽ moñe'ẽrãgui ñe'ẽ joaju itavagua rekóva. Entonces, entresaco el texto oraciones que se relacionan con la forma popular de hablar de antes. Ha upe ñanohẽta upéicha relación de causa y efecto. Ápe jahaíta causa mba'érepa oiko ko'ã mba'e ha ápe jaescribíta jahaíta efecto. Mba'épa ko'ãvagui ikatu oiko, qué efecto va a producir esta expresión. Néi, péicha upéicha ñamohu'ã ñane rembiapo ko árapegua. Aguyje.